สวัสดีครับผมชวินจันทรเสนวงศ์นะครับขออนุญาตเป็นพิธีกรในช่วงบ่ายนะครับ Very good afternoon to distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Chawin Chantara Senawong. I am Deputy Manager for the Princess Marjorie Award Foundation. I'm pleased to be your host for this afternoon panel sessions where we will be listening to the 13 teachers to share with us their achievement, their inspiring stories, and we want to learn the journey, what got them to this day. So before we begin, during the break that you saw on the video, that was the music which Her Royal Highness played with the band, and together with some of our previous Princess Marjorie Award recipients as well. It actually happened here 12 months ago during the 5th PMCA Forum, so where Her Royal Highness played this Thai music with ASEAN songs for us. And we look forward to having more of that maybe in the future. This afternoon session is also being streamed live on the PMCA webpage, and it's a link to the YouTube live of the PMCA Facebook page and the YouTube page as well. So you would like to follow that or send the links to your friends. And before we start the afternoon session, I'd like to remind you again that these sessions will be presented in several languages. So English in general, some of that in Thai, Bahasa Indonesia, Tetun, Vietnamese, and Mongolian. So if you need the earpiece for translation, please get them from just outside the ballroom. So without further ado, we will have 4 groups. We will have our 13 teachers in 4 separate panel discussions. So in 4 groups, we have worked with the teachers. We look at their profile, their expertise, their context, their schools, their achievements. And we have grouped our teachers into 4 separate groups according to their expertise. And we have, for the first one, it will be community engagement practitioners. So for this group, it will be the work where they work with children from community, rural area, from local communities, and we'll see a lot of inspiration from these stories. I work in a university, and we have also quite a number of underprivileged children. It makes me smile every time we see students who don't have national ID cards. In Thailand, we call them those with the white card or the pink cards. So these are the children who come from difficult backgrounds, and I'm really happy every time we see them being successful. So yeah, we'll listen to more of these inspirations from the first panel session. In the first panel session, community engagement practitioners, we'll have 4 teachers from Bangladesh, the Philippines, from Thailand, Timor-Leste. And I'd like to invite our moderator to proceed to the stage. That is Dr. Tinsiri Siripo, another Deputy Manager of the Princess Marjorie Award Foundation. Sawadee ka. Good afternoon. เห็นนั่งกันเต็มห้องเลยชื่นใจมากเลยค่ะบ่ายนี้นะคะเราจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ใช้2 ภาษานะคะ I would like to welcome you all to the Plenary Session 1, which is a very interesting stories about the teachersนะคะAs Dr. Chawin mentioned,
If you have an earphone, please feel free, and we have all the translator provide for you. So we have find ways to make the sessions interesting, because we have 14 teachers, and I know the session after lunch, it's going to be very challenging for the speakers because we have a very good meals. So we will tend to slide into our good dreams, or even the speaker ourselves, maybe we can unfortunately fall into our daydream. So what we're trying to do is to make it more fun. We want to make it active, and we want to make it interesting. So we group it into 4 groups according to their practices, not the subject that they teach, but about how are they doing it, so that we can learn from them, we can exchange information, and we can see how they do it with the context in each countries. So the first group, I would like to welcome the group that doing their work about community engagement. Please, I would like to first welcome Mr. Shafiul from Bangladesh, Ms. Leah from Philippines, Ajahn Phaiwan Yaban, and Mr. Francisco from Timor-Leste. I know you're very excited, and don't feel nervous at all. Just relax, because these are the teachers, and they want to learn from you. They want your experience. At the same time, they can also share their experience with you. So just feel relaxed, and I will be talking to you and chatting. The way we frame it to get the best out of them is we will ask them 4 questions. The 4th question is, what mean, what are they doing? And why are they doing what they do? The second one. The 3rd question is, how they do it? What is their teaching methods? And the 4th one is, what are their challenges? 4 questions that will bring out the best out of them. So maybe I will start with Shafiul. Can you please tell me, what are you doing now in Bangladesh, and why are you doing what you do? Thank you. In my teaching life, when I perform in the classroom, I never try to teach my student. And still now, I strongly declare that never try to students. So I have a question to you, that in my teaching life, what I have done and what I am doing, and in the next time, what will be done. I only inspire my students to learn. I make the complex things too easy. I convert the complex things too easy. Yeah. I describe my students why should learn these things. Yes. I motivate them. Yes. You should learn these things. So let's pause at that, because you tell me that you motivate them, but let's show it by using video. Let's share the video of Mr. Shafiul from Bangladesh to tell the audience what does he do first, and then you can explain more and emphasize what you do. If we have the video of Mr. Shafiul, please. This is Muhammad Shafiul Islam Shumon. I have completed my graduation and post-graduation in psychology from Rajshahi University. I am working as a teacher at Chokanait Model Government Primary School. Both my parents were teachers, so teaching has been in my blood since birth. Teaching is not a job, but a service.
One cannot become a teacher by joining this profession. Rather, one has to become a teacher through constant practice, self-reflection, and application. Attending school on time, having daily assemblies, planning classroom activities well, and exchanging ideas and opinions with the students make every day enjoyable for a teacher. To gain a place in the hearts of students, there is no alternative to praise them. Patting them on the back, patting them on the head, and inviting them to work together on the board. In order to present each lesson in an easy to understand, lively and enjoyable way to students, there is no alternative to present lessons with lesson planning, use of materials, use of boards, role-playing and multimedia content. We visit the students' home and provide guidance on the following topics: creating a conducive learning environment at home, nutritious eating habits of the child, proper lifestyle, ways to increase the child's attention to studies, going to bed at the right time, waking up at the right time, reducing addiction to television and smartphones. Through Timor, a school moves towards overall development. A teacher is a lamp. There is no alternative to the practice of knowledge to keep the flame of the lamp burning all the time and spread the light. This is why I have built a family library and a study room at home on my own initiative, where I keep various types of books and use them of various needs. This rich family library and study room of mine has made my teaching much more enjoyable and easy. So that is what you do, Mr. Shafiul. Can you explain more? I like the part when you say teacher is a lamp. Yes. So your teacher is what grade, and why are you being a lamp for them? I consider myself as a lamp because education is similar with the light. The light removes the darkness, and education similarly removes the darkness of our mind. If I spread the positive thinking, encouraging other selves, use positive word, this activity, if I practice with my students will be habituated to use like me. So, first time a teacher should be more and more knowledgeable person. For the gathering of knowledge, he should keep various types of books. He should practice with this activity that various types of information, he should make him up to date with the world. If the teachers practice yourselves like this group, then he or she will be able to spread to the students positive knowledge. I also see that your students are in the poor family, so why do you feel that you want to help these students? This is one kind of challenge to me that I always try to overcome the challenge. I face that there are various types of students come from the different backgrounds and different families. When I face this challenge, I try to overcome, and I go to their home. This called home visit. I call their parents. I try to teach them what should be the food habits. They do not know about the balanced diet. They give chips, chocolate, cold drinks as a tiffin item, but I try to make easy that this is not balanced diet. Try to use vegetables, try to use seasonal fruits, try to use very cheap item, and I have tried to tasks given how to make very nutritious tiffin item which you can provide your kids for the school, during the school. And they consider that costly food is the good food for our health.
Yes. But I break down this Yes. thinking that not costly food is good for health. The seasonal fruits, the vegetables is the more demanding for your kids. Yes, Thank you. because you realize from what you tell me is that these children are very poor. Very poor. So to help them be able to study very well, you have to help them with nutrition. They eat good food, they have good nutrition, and their parents know as well that they have to have good food so that their brain will be working. So because I saw these kids, what grade level that you teach them? In your picture, the students, what grade, what year? Grade level. Usually in our primary level, I'm a teacher of our primary level. There I teach from grade 1. In our country, we call grade 1 class 1. And the age should be 6 plus. 6 plus to 10 plus students are studied in my schools. And our government included 4 plus baby and 5 plus baby to learn and teach in our schools. And our government is recruiting special teachers who are specialized for the teaching for the 4 plus and 5 plus baby. I will come back to you more on your teaching methods, but I would like to ask Leah also the same questions of what do you do and why are you teaching it? But before that, let's the audience see what she does from the video. Of public service, I have implemented 5 humble projects in our school even beyond my teaching hours. Less West Project, launched on January 30, 2019 with its tagline, Pang-eskwelang gamit, basura ang kapalit. Luzon Elementary School Waste Exchange Store aimed to lessen waste in exchange of school supplies. Donations came from our school alumni, numerous NGOs, and from local government unit of Pagudpud and North Luzon Renewable Energy Corporation. The project has received fund grants from local government unit of Pagudpud and North Luzon Renewable Energy Corporation. Less West Project were also recognized by local government unit of Pagudpud. Aside from this, the school was awarded the Innovative Waste Management Program by the DENR Region 1. Project CRIB, launched in 2020, Create Rearing Interest to Birds Project, or CRIB, aimed to create bird habitats which are still existing even up to this day. KWES, Kindle Affection with Environmental Solution. Grow a tree, earn clothes for your family. KWES, an Ilocano term which means clothing. This project is a process of collecting pre-loved clothes from possible donors, which will be exchanged to fruit-bearing seedlings by the pupils and parents of Luzon Elementary School. KWES has donated 250 assorted fruit-bearing seedlings to barangays and other schools. Sa buwan ng birthday ko, magtatanim ako ng Puno Project. They will be planting fruit-bearing trees in the campus, mostly at the mini forest, eco park, or at the back of the library or waste exchange store. Barangay's effort against trash or beach store. This is a community-wide version of the school waste exchange program launched in 2024. These projects were not easy, but together with my stakeholders and donors, I was able to hurdle every problem along the way. These were accomplished during my teaching hours and even beyond those hours, so let's create a time even when there is none. Remember that caring for the planet does not require grand gestures. Thank you for believing in my environmental projects and fueling progress with your trust and generosity. And together, we are nurturing a greener future. Her Royal Highness, Princess Maha Chakri Siridhorn of Thailand, Kapun ka. So, Leah, that's what you do. The part I like most when you say caring for environment,
doesn't need a grand gesture, meaning you can do some little things. Why are you doing it? Actually, it's been a passion to care for the environment. I've been doing this for a very long time, and it all started through scouting. Then came the 5 initiatives or 5 projects which I launched in the school and in the barangay. Today, I would like to share how 5 humble projects born in Filipino classrooms in barangay caught the eye of the Princess Mahachakri Award 2025 and made history as the first Filipina awardee. I would like to rewind the journey. First is the waste management initiatives in the barangay and in the school, turning trash into treasure through waste exchange stores. Kids are going to do the waste segregation at home and in school, especially plastic waste, and then they exchange it in the store in school with school supplies. Same is true in the barangay. They collect plastic waste and then they are going to exchange it with kitchen needs in the barangay. So we do exchange program without money involved, just trash. So turning trash to treasure. Yes. I like that. Next is the greening and tree planting initiatives, wherein I use the projects Kindle Affection with Environmental Solution and Birth Month Tree Planting Project. The Kindle Affection with Environmental Solution uses the tagline, grow a tree, earn clothes for your family. It's just a seedling exchange program where kids bring fruit-bearing seedlings in school and then exchange it with the clothes they need in their family. And the Birth Month Tree Planting Project is a tree planting activity which is being done every last Friday of the month for the birthday celebrators. And the last is the Wildlife Initiative, which is titled as CREEB, or the Create Rearing Interest to Birds Project, which is the installation of bird habitats in school to help children, to teach children to care for birds. And it is still a good site in school up to now. Why I am doing this? I humbly do these initiatives to help care for the environment, and I would like to start it with the young minds, our school children. Thank you. It's interesting the way you do it, 2 sides on promoting or preserving environment. You raise awareness of waste, but at the same time, one of the project is tree planting. And because it's young children, I like it when you said, it's the birthday planting tree. So if the kids on their birthday, you want them to plant trees. So it creates awareness on environment. And at the same time, another one, you mentioned that you also help promote wildlife, because the wildlife like birds, they're the one who help with the seedling, and it creates good environment. So you're not just teach environment or trash on one way, but you teach the circle or the ระบบนิเวศ นะคะ It's more like the whole system, ecosystem for the environment. That's very interesting layer. So perhaps we'll come back and ask you more on how are you doing it and how you make trash into treasure. Okay, thank you. So that's some experience from 2 of our participants. For you that have the earphone, we have several channels. We have English as channel 1, Thai as channel 3, Bahasa Indonesia or Tetun in channel 5, Vietnamese in channel 7, and Mongolia in channel 9. นะคะ
5 ภาษาด้วยกันนะคะที่หูฟังท่านสามารถเลือกหรือว่าท่านอยากจะฝึกภาษาเวียดนามภาษามองโกเลียท่านก็เปลี่ยนช่องได้นะคะแล้วก็ช่วยเล่าให้ฟังด้วยว่าเขาแปลว่าอะไรนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยัง broadcast live ด้วยนะคะที่ท่านทำเนี่ยจะไม่พูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวเขาจะตื่นเต้นแค่นี้ก็ตื่นเต้นพอแล้ว broadcast live Facebook ผ่านทาง PMCA web page แล้วก็ทาง YouTube ด้วยทางบ้านก็ดูได้ I tell them that we also broadcast live but I'm not gonna tell you but I now whisper to you so pretend that you don't hear I will just whisper that no pressure Facebook live and YouTube all over the world not just Thailand all over the world no pressure Leah I can see you do make it fun นะคะ okay so we already see two teachers two interesting perspective let's come back to Thailand let's see what Thailand has to offer or to show นะคะเดี๋ยวเรามาฟังครูไพรวันครูมดนะคะคุ้นเคยกันเคยไปหาครูมดที่โรงเรียนแล้วครูมดเล่าให้ฟังหน่อยอาจจะขอหูฟังให้คุณครูต่างชาติด้วยนะคะครูมดเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมครูมดทำอะไรนะคะแล้วทำไมครูมดถึงทำในสิ่งที่ครูมดทำแต่ก่อนที่ครูมดจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังดูวิดีโอเกี่ยวกับครูมดก่อนเราจะได้เห็นภาพตามไปแล้วให้ครูมดเสริมว่าทำไมถึงทำหนุ่มคนนี้ทำไมถึงทำแบบนี้เชิญค่ะในดินแดนชายขอบของแผ่นดินไทยมีหมู่บ้านเล็กๆริมชายแดนเด็กน้อยบางคนไม่รู้จักแม้คำว่าอนาคตบางคนไม่มีแม้กระทั่งตัวตนเพราะไร้สัญชาติไร้โอกาสมีครูผู้หนึ่งเดินทางจากบ้านเกิดจังหวัดนครพนมเพื่อมาเป็นความหวังเดียวของเด็กๆเหล่านี้ผมเชื่อมั่นว่าเด็กควรได้รับสิทธิ์การเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบด้วยที่เขาเกิดและเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยเขาควรได้รับสิทธิ์การได้เรียนหนังสือได้เดินตามความฝันได้ประกอบอาชีพตามที่เขาอยากจะเป็นเพื่อกลับมาเลี้ยงดูตัวเองครอบครัวไม่ใช่เพียงแค่ว่าไม่มีเงินแล้วทำไร่ปลูกข้าวเป็นเหตุผลที่ไม่ได้ส่งตัวเองเรียนหนังสือในความมืดมนครูคนนี้เดินเข้ามาพร้อมหัวใจที่ใหญ่กว่าคุ้นเขาหาทุนเขาหาทางและทำทุกวิถีทางแม้เพียงเงินไม่กี่บาทจากการเป็นครูอาสาในวันนั้นกลายเป็นสะพานให้สิทธิ์ข้ามไปสู่แสงสว่างในวันพรุ่งนี้หนูเคยคิดว่าชีวิตนี้คงไปไม่ถึงไหนไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเงินจะเรียนต่อเคยมีแต่คำว่าหมดหวังเพราะครูมดทำให้ชีวิตหนูและเพื่อนๆอีกหลายคนเปลี่ยนไปค่ะผมเคยเดินทางผิดแต่ครูมดไม่เคยทอดทิ้งผมครูมดพาผมไปรักษาแล้วก็บอกกับผมว่าลูกศิษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอครับผมเข้าไปดูคุณภาพชีวิตนะครับของคนในหมู่บ้านแล้วก็เด็กๆก็คือลูกของคนในหมู่บ้านยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆขั้นพื้นฐานได้โดยเฉพาะสิทธิรักษาพยาบาลคนที่ถือข้อมูลในส่วนนี้ทั้งหมดคือเพราะครูมดเข้าไปดูเด็กๆแต่ละคนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเพราะเราทราบว่ามีครูคนหนึ่งที่เขาพยายามที่จะทลายกำแพงในส่วนนี้พาเด็กๆพาลูกศิษย์ของเขาเนี่ยออกมาเรียนข้างนอกครูมดบอกว่าเขาพยายามที่จะมองหาสิ่งต่างๆรอบข้างรอบตัวเขาเพื่อใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นทุนเป็นโอกาสในการศึกษาให้กับลูกศิษย์ของเขานี่คือครูไพรวันยาปันครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศไทยประจำปี 2568 ผู้ไม่เพียงสอนให้เขียนหนังสือแต่เป็นคนให้ชีวิตให้ลูกศิษย์รู้จักคุณค่าของตัวเองและทำให้คำว่าความหวังกลับมามีอยู่จริงส่งยิ้มให้ครูมดก่อนเพราะว่ารู้ว่าครูมดเนี่ยจะต้องฟันฝ่าอะไรบ้างกว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าทินสิริเองก็ได้เข้าไปเยี่ยมครูมดที่โรงเรียนที่สังขละบุรีอยู่อีก5 กิโลติดกับชายแดนพม่ากว่าจะเข้าไปถึงนะคะเข้าไปในป่าลึกเลยไม่เคยคิดว่าประเทศไทยสังขละบุรีเนี่ยมันจะไกลมากขนาดนี้ทั้งที่เรารู้ว่ากาญจนบุรีก็ใกล้ๆนะคะครูมดเดินป่าเข้าไปช่วยเด็กเหล่านี้ครูมดทำเพราะอะไรคะทำไมครูมดถึงทำในสิ่งที่ครูมดท
ผมทำด้วยความรักในคำว่าครูครับผมเชื่อว่าครูเป็นคำที่เป็นคำแล้วก็เป็นอาชีพที่สร้างชีวิตสร้างอนาคตแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเพราะว่าครูก็คือสอนทุกอาชีพที่จะมีได้ทุกวันนี้ก็เพราะคำว่าครูผมถึงบุกเข้าไปในป่าก็ไม่คิดว่าจะมาถึงในวันนี้ครับครูมดเดินป่าเข้าไปแล้วนักเรียนของครูมดเนี่ยเป็นใครยังไงบ้างทำไมถึงไปเจอพวกเขาเจอยังไงเด็กนักเรียนที่ผมเข้าไปในพื้นที่นะครับก็คือชีวิตของผมก็คือเข้าไปในชายขอบของประเทศไทยนี่คือ3พื้นที่ทั้งที่จะแกหินตั้งที่แรกแล้วก็ปิล็อกขี้แล้วก็ไลโวณปัจจุบัน3ที่นี้คือเป็นกลุ่มเด็กชาติพันธุ์ก็คือเป็นเด็กที่เกิดและเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงครับผมเข้าไปในตรงนั้นอันดับแรกที่ผมทำก็คือก็ไปสอนหนังสือเขาให้เขาได้รู้ภาษาไทยให้เขาคิดบวกเลขได้ผมคิดว่าใน2วิชาเนี้ยหลักๆถ้าเด็กอ่านหนังสือได้ถ้าเด็กคิดเลขเป็นวิชาอื่นในการที่เด็กจะออกมาเรียนในข้างนอกผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาครับก็เลยสอนหลักๆใน2วิชานี้แต่อีกตัวหนึ่งที่จะไม่ลืมก็คือความเป็นรากเหง้าของเขาก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีนอกจากที่เขาจะเรียนภาษาไทยแล้วก็คือภาษาของเขาก็คือภาษากะเหรี่ยงคือภาษาพื้นถิ่นก็คือควรที่จะอนุรักษ์ควบคู่ไปด้วยก็เลยมีการจัดการเรียนการสอนโดยครูภูมิปัญญาชาวบ้านจัดให้มีการเรียนการสอนวิชาภาษากะเหรี่ยงที่มีภาษาเขียนเป็นเอกลักษณ์ของเขารวมถึงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของเขาก็คือการเรียนรำตรงซึ่งตอนนี้ที่ไลโวก็คือคนที่มาสอนก็จะเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกที่กลับเข้ามาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับแล้วครูมดสอนเด็กพวกนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งที่ครูมดจะย้ำก็คือสัญชาติครูมดมองยังไงเพราะว่าบางทีเห็นพวกเด็กกะเหรี่ยงแล้วก็เขาก็อยู่อย่างนั้นก็ได้เราไม่ต้องไปช่วยเขาก็ได้ทำไมมองยังไงว่าปลายทางของคนพวกนี้จะเป็นอย่างไรถึงพยายามผลักดันให้เขาได้สัญชาติตัวนี้นะครับก็คือผมได้ไปประสบพบเจอที่ต้องบอกว่าที่ปิล็อกขี้ตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่าปิล็อกขี้มีกลุ่มเด็กที่ยังไม่ได้รับสัญชาติครูมดบอกท่านผู้ฟังโดยปิล็อกขี้คือปิล็อกขี้ก็คือเป็นโรงเรียนอันดับแรกเป็นโรงเรียนชาวเขาเป็นโรงเรียนชาวเขาที่จัดการเรียนการสอนเพียงแค่อ่านออกเขียนได้ตอนนั้นก็คือผมก็จะเข้ามาในตัวจังหวัดในการที่จะเข้ามาผมก็ไปในพื้นที่ช่วงแรกๆนะครับก็เข้ามาก็ต้องมีเด็กเข้ามาเป็นเพื่อนคิดว่าแบบนั้นแต่ทีนี้พอเข้ามาแล้วก็จะมีด่านตรวจก็คือเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่เกิดและเติบโตในไทยมีถือบัตรสีคือสีฟ้าสีชมพูแต่ตอนนั้นในการที่จะออกนอกพื้นที่จะต้องขออนุญาตเขตต้องขออนุญาตทางอำเภอถึงจะสามารถออกนอกพื้นที่ได้ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจแต่พออยู่ไปอยู่มาแล้วคือนอกจากที่จะสิทธิ์ในเรื่องของการอยู่กินละสิทธิ์ในการเรียนสิทธิ์ในการอนาคตอะไรต่างๆก็คือแทบที่จะเรียกว่าถ้าไม่ได้สิทธิ์สัญชาติไทยเขาแทบที่จะไม่มีอนาคตผมก็เลยมองว่าในเมื่อเขามีสิทธิ์ที่จะได้ในสิ่งนี้เขาก็ควรที่จะได้เพราะเขาไม่ใช่ประเทศอื่นเขาเกิดที่ไทยควรที่จะได้ก็ต้องหาทางช่วยเขาครับโอ้โหอันนี้เป็นพลังมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กเหล่านี้พอเวลาโตขึ้นเขาก็เป็นพลเมืองของประเทศไทยเราสร้างพลเมืองให้กับประเทศไทยก็คือให้คนเด็กกะเหรี่ยงเหล่านี้เนี่ยมีความรู้แล้วเขาต่อมาเติบโตเขาก็จะเป็นพลังที่สำคัญของประเทศไทยเพราะเขาได้สิทธิ์ในสิ่งที่เขาควรจะต้องมีทีนี้ครูมดทราบว่าครูมดเนี่ยโรงเรียนปิล็อกขี้นะคะโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนอยู่ในที่เมืองการเป็นโรงเรียนกะเหรี่ยงแล้วก็ครูมดก็ผลักดันให้โรงเรียนเนี่ยเป็นตอนแรกไม่เป็นโรงเรียนเป็นตอนนั้นเป็นเพียงแค่โรงเรียนชั่วคราวโรงเรียนชั่วคราวบ้านปิล็อกขี้ที่เปิดสอนแค่อ่านออกเขียนได้มีครูชาวบ้านอยู่เพียงแค่คนเดียวเป็นชาวบ้านด้วยไม่เป็นชาวบ้านด้วยจบเพียงแค่ม.6 ในตอนนั้นแล้วครูมดเนี่ยนะก็เดินป่าไปทำไมไปเดินหาโรงเรียนนี้ได้ล่ะคะเดินหาโรงเรียนนี้ได้เหรอครับก็คือเริ่มต้นของผมก็คือผมคนนครพนมเข้าไปที่หินตั้งแล้วเกิดความติดใจล่ะว่าชอบการเป็นครูอาสาในพื้นที่อะไรแบบนี้ก็เข้าไปหาคำว่าครูอาสาแล้วก็คือไปเจอคำว่ารับสมัครครูอาสาที่ปิล็อกขี้ก็เลยเข้าไปเจอแล้วก็สัมผัสกับปัญหาคือเด็กอยากที่จะเรียนเด็กที่อยากที่จะมีอนาคตแต่ว่าไม่มีที่เรียนกลุ่มแรกที่ส่งออกมา
ก็ไม่สามารถที่จะเรียนได้จนต้องทำเรื่องเทียบโอนความรู้จนเด็กสามารถจบป .6 แต่กลุ่มที่นั่งเรียนที่อยู่ตรงนั้นทำยังไงเขาถึงจะมีอนาคตก็เลยร่วมกับชาวบ้านถวายฎีกาถึงกรมสมเด็จพระเทพให้เป็นโรงเรียนตชด.จนเป็นโรงเรียนตชด.ครับแต่ถามเพิ่มอีกนิดนึงน่าสนใจเพราะว่าพอโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนเล็กๆเนี่ยเป็นหมู่บ้านโรงเรียนในหมู่บ้านไม่เรียกว่าเป็นโรงเรียนหรอกเป็นเหมือนกับสถานที่สอนแล้วพอได้เป็นโรงเรียนครูมดแทนที่ทำโรงเรียนแล้วน่าจะภูมิใจก็เป็นครูใหญ่อยู่ที่ปิล็อกกี้เลยทำไมถึงออกมาจากปิล็อกกี้แล้วไปหาโรงเรียนอื่นทราบว่าเข้าไปในป่าเดินเป็นวันๆแล้วไปหาโรงเรียนที่ไม่มีครูทำไมอยู่ตรงนี้แล้วก็ดีเป็นครูใหญ่ไปหาที่ใหม่ทำไมถึงตรงนั้นคะเกิดพลังฮึกเหิมครับเกิดพลังครับด้วยคำว่าครูอาสาผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับผมกับใครคนอื่นผมไม่ทราบแต่ผมว่าคือเป็นครูอาสาก็คือเป็นคนหนึ่งของไทยผมสามารถที่จะทำเป็นโรงเรียนชั่วคราวของฟิล็อกกี้ให้เกิดเป็นโรงเรียนได้ทำไมที่อื่นถึงจะทำไม่ได้ก็เลยดันด้นเดินป่าเข้าไปหาพื้นที่ใหม่ก็คือไลโวครับก็เลยไปเจอบ้านไลโวซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นหมู่บ้านแล้วเป็นมันไม่ใช่เป็นโรงเรียนด้วยไลโวมันเป็นเหมือนกับเป็นสถานเหมือนกับชุมชนการเรียนรู้ community learning center ใช่ครับโอ้แล้วครูมดจำได้ที่ครูมดเล่าให้ฟังอันนี้ต้องขอนอกเรื่องนิดนึงเพราะว่าถามว่าแล้วครูมดไปถึงเนี่ยทำไมแล้วไปสอนยังไงจำได้ครูมดบอกว่าไปถึงไปถามชาวบ้านเดี๋ยวเล่าให้ฟังในว่าไปถึงชาวบ้านแล้วปรากฏไม่มีเด็กเรียกเด็กมายังไงตอนแรกจำได้เลยครับว่าผมขึ้นไปในวันศุกร์ในวันเสาร์ประชุมชาวบ้านวันอาทิตย์ก็เดินในหมู่บ้านบอกว่าในวันจันทร์จะเปิดโรงเรียนพอวันจันทร์เปิดโรงเรียนจำได้เลยว่า8:30แล้วระฆังก็คือตอนแรกผมยังก็ไม่กล้าที่จะเคาะระฆังชาวบ้านบอกครูเคาะระฆังเลยเคาะระฆังได้ยังไงในเมื่อเด็กยังไม่มาคือยังไม่มีเด็กคือเด็กมาโรงเรียนแต่ยังไม่เต็มจำนวนคือตอนนั้นชาวบ้านแจ้งว่ามีเด็ก36คนแต่เด็กมาโรงเรียน10กว่าคนได้ก็เลยว่าครูเคาะระฆังเถอะครับพอเคาะระฆังไปแค่นั้นแหละครับคือเด็กออกมาจากป่าซึ่งแต่ก่อนก็คือรอบๆโรงเรียนโดยเฉพาะด้านข้างวัดนะครับก็จะเป็นป่ากล้วยแล้วก็มีป่าแถบนั้นเด็กก็หิ้วกระเป๋าออกมาซึ่งตอนนั้นเด็กยังไม่คุ้นเคยกับคนแปลกหน้าครับก็ยังคงอายแต่ก็เด็กก็อยากที่จะมาเรียนครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่นี่เป็นคุณครูทุกท่านใช่ไหมคะคุณครูนึกถึงภาพคุณครูอยากสอนเด็กก็อยากเรียนแต่วันนั้นครูมดเล่าให้ฟังพูดแล้วดิฉันยังขนลุกเลยครูมดบอกว่าเคาะระฆังนึกถึงระฆังไอ้เก้งตามต่างจังหวัดเนี่ยนะเคาะแล้วครูมดบอกว่าผมน้ำตาซึมที่ไม่ได้เล่าขอนอกเรื่องให้เด็กมันโผล่มาจากพุ่มไม้อาจารย์นึกถึงป่าป่ะป่าตามชนบทเนี่ยแหวกออกมาบางคนก็ชุดนักเรียนเก่าไม่มีรองเท้าแต่อยากเรียนไม่มีครูสอนครูมดบอกว่าเพราะผมเห็นภาพนั้นผมเลยไม่อยากจะจากบ้านไลโวเป็น10กว่าปีเพราะว่าเด็กต้องการครูมันเป็นพลังนะคะน่าประทับใจมากครูมดเดี๋ยวมาฟังครูมดใหม่ในอีกรอบหนึ่งว่าทำยังไงขอกระโดดข้ามไปติมอร์ก่อนเดี๋ยวพักเอาไว้ก่อนจากบ้านไร่โวอยู่ในป่านะคะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราอยู่ป่าประเทศไทยเราไปเที่ยวป่าที่ติมอร์กันนี่ก็ใช่ย่อยเหมือนกันโรงเรียนนี่อยู่ห่างไกลออกไปโอเค Francisco could you please share with us we heard about Thailand already now can you please share with us what are you do and why are you doing what you do Francisco de Carvalho, Morisia Manatutu, Lorong Ruanulu Resinen, Funa Outubro, Tinan, Rihun Ida Atusia, Nemulu Resinen. Awak kaba ursu lolos SPG, ya Tinan Rihun Ida Atusia Walulu Resinen. Sia, mabatuir forma samba basarelato, au koti diploma 2, ya area ensino primário. E hau hanorin ya sekolah primária be edangnya, hau ya 2003 até agora. Hau niaknar hanesan koordenador iha sekolah filial Beedan. Zere situação sekolah hutu iha Beedan ne hodia. Ita tengke hanorin labarik ne hodomu. Hau hanorin iha Beedan ne hau fokuliu iha relação no ensino aprendizagem nebe Ministério Educação e Gizi maka ensino aprendizagem centrado balaba. Ami lakohi labarik sirane hutu atu hela bakotu. Ami sempre usa aminia meios oi experiência oi matenek nebe ami iha durante iha hetani estudo ami tem que fazer basira
Opwit nebe ami iha, atu sira mos bela aprende hodia, atu sai mos estudante nebe, petan valor dia, mateng no iha. Iha 2025, au ni mehi de dala bara kau temine, mosu iha beda, iha relação ho, prêmio da nebe, atu simo si princesa Mahasakre Thailand. Au simo prêmio princesa Mahasakre nia, au nia plano magdata be mai sekolah, tambah agora be la sufficiente ba sekolah. Sebenarnya suficiente tebes mai, dada tebes ona mai, tano sehanon atau halo, buat tidak importa sekolah, sekolah. Nede mo sehalo anesan jardim, mo hodi hadiah diutan sekolahnya, afura amata diutan sekolahnya, di osmo di. Servisu nebe maka ami husu ina aman fo apoio nama primeiro halo lutu escolanian, lutu aihoris, misalnya yang kata lutu moris, ne primeiro. Segundo, ita halo hansan dapur escolania. Terceiro, tu irmai maka anes escolania ni oda matan aat, anes ya primeiro ano, ne escolania oda matan aat, ne kontribusião ina. Kami sentiam dari tanda soalnya koordinator tentang semua mana yang terus sekolah selamat ini dari Sano rapis tidak harus bulu tebe, tahu berhira amnya koordinator kami hitam kami sekolah kita beli kami makan bulu tebe. Ya kami ekspor na praktik kata kami itu beli nasi dari diutak bahannya sekolah nih kami. Lala nehni arti, dahar, di musa nilam kuala dahar. Obrigado. Thank you. So, can you tell me what you are doing? Hau na sekolah buat nebe hau halo ne maka hanoring alunus sira, hanoring estudante sira, tuir conteúdo nebe curriculum fo. Ita hanoring lausan san tempo uluk. Ne ita kerek makbarak. Nebe tempo agora. Tempo ita nebe aprendizagem ne centrado balabari. Então, ita hanesan professor, ita labele kuliah barak. Fo instrução dei, orienta dei, haruka sira halo. Ita hak basic ambas sira. Hodi hare sira halo los, ita husik. Se sira halo salah, ita acompanha. Hatudu dalam, halo hansane ba. Quando lo sona, terian dia, ta fo exemplo basira. Tau ita fo basa lima basira, tau sira contente. Au sinti, ita hansane date, maka halo, iya haune sekolah. I like when you answer the question, because being a teacher, I can tell your passion when you give the answer. Because you are a very strong school principal or school head. So why are you doing what you do? Se hau hanesan coordenador, primeiro ne, ita tem que ia Hanoi, ia ita mehi, ba estudante ne nia futuro. Ne cara kalakoi. Ita hanoring ema tambah hareba futuro. Se ita hanoring ema fila fali bakotuk ne hanoring para halo seita. Ita hanoring para lavarik ne mos bele participa ativo. Ita label hanoring lavarik deit. Ita mos tem que criar relação inang amang ne ho sekolah ne tem que dia para saída mang ita hanoring sekolah ina amang mos participa ativo. Au sinti ita neri. Parent is part of the teaching, and that is why 4 of your practice here is on community engagement. So I like the way you emphasize on parents because they are very important to raise a child. Okay. So I will come back to you on how do you do it? How do you engage your community and the parents? Rantu.
ina amang ne lau sita ture sekolah pois sita kuliah ba alunus ba fohatene lai ina amang ne ita tu o insight halo serviço mutu ku ina amang ne primeiro ita tem que marca encontro com ina amang sira segundo saída mak sekolah ne precisa atu sira halo ita fo hanoin basira ita fo dalam basira se sekolah ne precisa material rumah ne maka ita precisa terlihat imi mai tem que lori material A B C pois ita halo sekolah ita hotu halo i hawe ni sekolah lau se hawaru kasira halo hau tur mai be hamus tem que bok hanesan leader sekolah ne leader ta tem que bok an hanesa modelo atu sira bele tuir se ita la bok sira la bele tuir mas que sekolah ne ki mai be futuro labari kita niam bele sai ministro e lorong ida osinya sane. It's very powerful when you said, you do it with your parents, even though your school is small, because I know, Mr. Francisco, your school is a very small school, เป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะ but you get the parents, the community to help. So this is one way to help the student learn. And I'll come back to you. Let me later now come back and ask Bangladesh, Mr. Shafiul, for the third questions of, you mentioned that you help the children, you go to their house, you help with them nutrition, their well-being. Can you tell me or tell the audience, how do you do it? What is the methods? What is your teaching methods? Okay, thank you. And how do you engage the community, the parents? In my classroom teaching activity, I try to always follow the teaching principle. We know that there have several teaching principles. First of all, then, easy to hard. First time, I try to teach easy teaching objectives to my students. Then gradually I go to the hard item. Then from your past questions, I have told that I break down the complex things to easy. This means that abstract to real. In our textbook, there have several items. What is oriented with the abstract thinking? A teacher cannot make the items, cannot bring the items in the classroom. Firstly, the teacher should every topic make the easy for the students. And there have a single point that first time the teachers baseline survey in the classroom. The teachers who are come to his classes, they have several and different background. So the teacher, if he aware about the students' learning ability and retrieving ability, that time the teachers can provide proper learning and teachings to the students. So you first break the hard question into easier, small part of the questions. Yes. So make the difficult one into a small one so that they can help understand. Yes. That is the first technique. The second one you have also asked me that community engagement, the teachings. When I face that some students have lost their interest to the teaching and learning activity, I remark them in my khata, in my notebook, that the students have totally lost their teaching interest, teaching and learning interest. When I entered my classroom, I call the name those students. Have you present here? And call them to my near me. And I give them leadership to the classes. I give them textbook to read aloud. I give them tasks to correct the other khatas. I give them provide leadership activity to role play in the classes.
and I visit their homes. I appreciate their work. Never use worse word with their parents. I always welcome them. In this way, I am trying to engage the community. This is one of the examples that perhaps Thai teacher can learn from Bangladesh, is that you give a leadership to the students. Let the student be the one who be the leader of their own. So once they feel that they can lead their own study, then they take ownership and they study hard. Yes, I want to add that the students who have lost their interest in learning and teaching activity, some days I do not give them leadership, and they make noise in my classes. They cannot help me to proper complete my task. So once you give them the leadership, they understand. And the other one is the community part. You said you talk to the parents, but you engage and have parents help the children as well. Yes. So that's how you do it. It's another interesting strategies. We'll hear from you more, and I can see that there's a lot of slides of the materials that you also show of your teaching methods. If the teachers consider that he should prepare these types of materials for the students, this will make burden for him. But if the teacher considered that if I prepare these materials to make the lesson easy, that time he does not feel any burden for him. Good. So if the teacher use ICT method, if the teacher use various types of teaching materials, it will be more helpful to teach and complete the tasks within the time. Good. So material is needed for teachers, not for students. Material for but it will be helpful for the students to learn them. Yes, thank you. We should remember it. Thanks. That's also another interesting technique. Yes. So I'd like to hear from Leah. Now, Shafiul mentioned his technique on how he teach in Bangladesh with poor students. Now, can you share with us your technique of how do you engage community and how do you get the student do the project? What is your methods? Thank you for the question, ma'am. Actually, with my 5 initiatives, I am doing them after my classes. So it's a volunteering activity. But still, I can engage with children because they stay, and even parents, because they are involved in the waste exchange. I teach waste recycling. I teach the eco-paper making in the community using shredded plastic. So it's really inspiring to see outputs wherein the collected plastic wrappers are being converted into future income-generating projects. For tree planting, we do tree planting after classes. So before you go to the tree planting, I like to echo what you mentioned of the trash part. The context of Ms. Leah is in the community, which is having low-income families in the remote area. Ilocos Norte, which is where Ms. Leah live, it's up in the north of the Philippines. It's an island up in the north. So not island, but up in the north. And it's very remote, and it also, part of the income, it can be generated to help the children and also help with other things in the school as part of the activities. Yes. That's why you call trash to treasure. Yes. Actually, our location is the northernmost town in the Philippines, but our town is a tourist destination. That's why I centered one of my projects in waste management, because we actually have a problem with trash. Because lots of tourists. Yes. Since we cannot really zero waste, but we can
lessen waste with my acronym Less Waste, Less Waste, Lessen Waste. So I think that is a big help to the community since we now have partnership with the local government unit and with the windmills, the non-government organizations, and I am very happy that they are supporting my projects. So we are now road to 7 years this January. Wow, 7 years already. Yes. Even it's a small project, but it makes a big impact because it helps with the town, the community. Yes. Yes, great. Thank you, Leah. So we can see from the pictures that you show of all those projects. They will show and flip it to you. Okay, Yeah. from the pictures, maybe go back with that. Yes. That is actually The trash. the trash being exchanged by the community. When I opened this project in the community, actually, this lessened my burden in the exchange in school because the community members are already exchanging trash with kitchen needs in the community, Yes. and it is a big help. Yeah. I have lesser work of exchange after class in school. So that is the exchange program in the barangay, which is road to 2 years. Yeah. And it is a big help because they are all working together. They have contests, especially in their waste diversion projects, and I'm still working with them during weekends. It can be a good example for other teachers as well. So simple but very useful. Yes. But let me come back to that, and then we also have information for you that we'll show later on. And Yes. if they want to hear more project, we also have it in the booklet where you can look at it. Yes. Very nice. Now I like to อยากจะมาหาที่ครูมดถามครูมดนะคะว่าตอนนี้เนี่ยครูมดมีเทคนิคยังไงมีวิธีไหนเทคนิคยังไงที่พยายามดึงเด็กให้มาเรียนได้แล้วก็ให้ชุมชนมันไม่ง่ายเลยนะอยู่ในชุมชนกะเหรี่ยงเนี่ยที่จะให้เขามามีส่วนร่วมเนี่ยครูมดทำยังไง สิ่งแรกที่ผมทำก็คือสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจให้กับผู้ปกครองแล้วก็จุดประกายความฝันให้กับเด็กนักเรียนนั่นก็คือเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่กับผมคือแน่นอนแล้วว่าเวลาเด็กอยู่กับผมมีเยอะกว่าอยู่กับผู้ปกครองฉะนั้นผมมีเวลาที่จะต่อความฝันของเขาบอกความฝันของเขาว่าสิ่งที่เขาฝันนั้นคือมันสามารถที่จะเป็นไปได้ถามเขาทุกปีถามเขาทุกเดือนว่าสิ่งที่เขาฝันเขาอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร แล้วสารฝันให้เขายังไงคะพอรู้แล้วว่าฝันเขาคืออะไร อยากเรียนต้องได้เรียนผมเน้นคำนี้แล้วก็คือผู้ปกครองแน่นอนแหละว่าเขาประกอบอาชีพทำไร่ปลูกข้าวไม่มีรายได้ที่แน่นอนเขาไม่สามารถที่จะส่งบุตรหลานของเขาได้ฉะนั้นก็คือของผมคือเป็นครูผมมีความสุขกับการที่ได้เห็นอนาคตของลูกศิษย์ของผมก็คือผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากเรียนในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้แต่พูดว่าผมจัดการให้ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นรวยตรงไหนผมเงินเดือนของผมใช่ไหมครับก็ตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่นี่คือในการที่ออกมาเรียนข้างนอกซึ่งเป็นโรงเรียนประจำซึ่งโรงเรียนประจำเขาก็มีอาหารให้อยู่แล้วฉะนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่จะหาให้ก็คือพวกเครื่องใช้สบู่ยาสีฟันแฟบอะไรพวกนี้ก็หาจากกัลยาณมิตรเพื่อนๆก็คอยช่วยกันซึ่งความฝันของเขาผมก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไกลที่เขาก็จะสามารถที่จะเอื้อมไปถึงได้แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นตัวสำคัญก็คือในการที่เขาจะไปถึงฝันนั่นคือการที่เขาเรียนจบปริญญาตรีนอกจากที่เขาจะได้อนาคตแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาจะได้นั่นคือสัญชาติซึ่งผมมองว่าคือตัวนี้นอกจากได้อนาคตความฝันอยากเป็นอะไรได้ละสัญชาติเขาได้ด้วยครับแล้วช่วงที่พยายามจะให้เด็กได้เรียนอยากเรียนต้องได้เรียนเนี่ยถ้าเกิดเขาอยากได้เรียนอยากทำอะไรอยากเรียนอะไรมั่งแล้วครูมดไปช่วยหาให้เขาได้ยังไงบางทีเงินมันก็ไม่มีต้องไปสร้างเสริมอะไรไปช่วยเอายังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิตรงส่วนหนึ่งแล้วครับก็คือสร้างทักษะอาชีพให้กับเขาโดยที่ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นฝ่ายขออย่างเดียวก็คือเด็กทุกคนผมเชื่อว่าเขามีความสามารถมีฝีมืออยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นในด้านของเด็กหลายคนของผมนะครับก็จะมีผลงานด้านของศิลปะแล้วก็ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนก็มีอยู่เยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นก็คือทั้งกาแฟพริกไทยพริกกะเหรี่ยงซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีขึ้นชื่ออย่างพริกกะเหรี่ยงนี่ก็คือถือว่าด้านความเผ็ดความอร่อยก็คือใครๆก็พูดถึงทั้งที่คือเราก็นำสิ่งเหล่านี้มาแปลเป็นผลิตภัณฑ์
สร้างรายได้ให้กับพวกเขา นอกจากที่ว่าชุมชนมีรายได้แล้วตัวเขาก็ได้ทุนในการที่จะนำไปศึกษาเรียนต่อได้ด้วยครับนี่คือวิธีที่ช่วยให้เด็กได้เรียนสารฝันของเขานะคะเสริมหลายๆทางพริกกะเหรี่ยงของครูเม็ดเผ็ดมากแล้วก็อร่อยมากจริงๆนะคะso Mr. Francisco now I ask you how do you teach your student can you share with us Dalam barak ia hau ni sekolah hau hanorin labarik kikuan sirane Primeiro ne ita te quem for atene basira ne o ne sira aprende ne mak saída importante ne tem que sira atene o atu aprende ne saída a foi talori sai conteúdo ia 4 ne ita la escola laran o lorinia ne ba uma relação com conteúdo o lorinia ba uma conteúdo ne por exemplo kuliah conteúdo A ia escola ne ia uma ia lai Oh iya, makanya buat dia sekolah, buat ia uma iya, siensianya ia uma, siensia laus ia sekolah. Entah kombina uma sekolah, maklori, onia matenengnya labawin, sinja sendiri. ครูฟรานซิสก็เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะเพราะคุณครูก็บอกว่าเวลาที่จะสอนวิทยาศาสตร์มันจะต้องสอนทั้งบริบทของที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียน so thank you that's a very practical way of you link community and school through the subject that you teach นะคะ so that's very useful for us so now we come back to Shafiul last questions what is your challenge and how you overcome your challenge of engaging community and help the children thank you very much The audience have watched that there, to do my learning and teaching activities, there have several learning materials I have built, but this is my previous activity. As a teacher, I have my family, and I have the timing and routine work. I have no enough time to make the learning materials. I have thought about that. What can I do? Now, I am following the innovative approach. Only I have found what types of materials is needed for this topic and what are things are needed. I have distributed to make materials to my students. Now they bring papers, glue, paper pencil, artwork, and I have first time instruct clearly and they will make the material in the classroom. And I will observe their activity and after finishing the materials, they will discuss to each other and next they grouply present their group work. And in this way, I have overcome to making materials for the teaching learning activities. Thank you everybody. Okay. So the challenge on your part is about materials for the children because they're in the poor context. So you engage the community, the parents to help you bring materials so that the children can also practice and then also have hands-on activity because of parent helping the school. Yes. That is one technique in the context where the school doesn't have a lot of resources. Yes. Community I want to add a single point. As a teacher, I have a responsibility to teach my students. They have several challenges, but I will try to overcome the challenges, but I have all power to meet up all challenges. Thank you, everybody. Thank you. So do not give up. That is... Give up. Yes. I will every time try at my best. Yes. Thank you. That's a good spirit. Leah, what is your spirit and what is the challenge that you try to overcome? Okay, with my projects, actually the overall challenge is maintaining long-term engagement and commitment across all projects. But my strategy for overcoming them revolves around community engagement, strategic partnership, and continuous adaptation. Thank you. Thank you. Community engagement, partnership, which is also echo on
community in Laos, because keep in mind that your community is a tourist town where there are lots of tourists. If you want to help the community, they can also help you. Okay, so that's a good engagement. ครูมดคะครูมดร่วมกับชุมชนยังไงบ้างอะไรเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วร่วมกับชุมชนต้องแบบทำใช้พืชผลไม้ต่างๆวิถีปัญญาท้องถิ่นนะคะแล้วอะไรคือความท้าทายมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่าที่บ้านไลโวเนี่ยไฟก็ไม่มีเข้าไปในป่าเดินอย่างเดียว2 ชั่วโมงรถเดินไม่ต้องพูดถึงเลยคุณมดท้าทายแก้ปัญหาข้ามไปได้ยังไงคะความท้าทายสำหรับผมก็คือตัวผมครับกับปัญหาที่เกิดคือไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเด็กนักเรียนหรือว่าชาวบ้านพอผ่านปัญหาจุดนั้นมาแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นก็คือมันออกมาด้วยรอยยิ้มครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนของผมโดยเฉพาะก็คือกลุ่มที่เรียนประถมผมไม่ห่วงเพราะอยู่กับผมยังมีความใสแต่พอก้าวออกมาจากไลโวเมื่อไหร่ออกมาสู่ในระดับมัธยมหรือว่าจนถึงระดับปริญญาตรีนั่นก็คือจุดที่เขาจะต้องเผชิญกว่าที่จะไปถึงความสำเร็จคือจุดนี้มากกว่าครับที่ว่ามองถึงความท้าทายกับปัญหาที่เด็กเกิดขึ้นของผมก็เลยจะมีกิจกรรมที่ทำอยู่เสมอที่รวมกลุ่มกับกลุ่มนี้ก็คือค่ายเด็กชายขอบพี่ต้นแบบน้องต้นกล้าก็คือใครไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับเขาได้นอกจากตัวเขาเองแล้วก็พี่ๆของพวกเขาซึ่งพี่ๆของพวกเขารู้สิ่งที่เกิดมันคืออะไรเขาเดินออกมาได้อย่างไรเขาแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไรก็เลยทำกิจกรรมนี้ขึ้นซึ่งตรงนี้ผมมองว่าถ้าเขาก้าวข้ามตรงสิ่งนั้นแล้วความสำเร็จก็ไม่ไกลแม้กระทั่งกลุ่มเด็กที่เขาล้มหรือเขาผิดพลาดไปก็ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าว่าเขามีดวงใจที่เข้มแข็งเขาก็สามารถที่จะเดินไปสู่ความฝันของเขาได้การศึกษาก็คือให้ความสำคัญกับเด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นการศึกษานอกโรงเรียนหรือว่าการศึกษาในระบบหรือนอกระบบเพียงแค่เขาไม่ทิ้งด้านการศึกษาความฝันของเขาก็สามารถที่จะเป็นจริงขึ้นมาได้ครับผมเชื่อในสิ่งนี้ครับความฝันเป็นจริงได้เพราะว่ามีคุณครูช่วยเสริมแต่ชอบตรงที่ครูมดบอกว่าถึงแม้ล้มก็คุณครูก็ช่วยพยุงขึ้นมาเพราะบางครั้งเราไม่เข้าใจเด็กแล้วก็การที่จะให้เด็กแก้ปัญหาได้ก็คือให้พวกเพื่อนๆช่วยกันหรือว่ารุ่นพี่ช่วยกันอันนี้เป็นวิธีที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากเลยนะคะครับทั้งรุ่นพี่ทั้งตัวเขาผมยึดอยู่เสมอว่าผมจะไม่ทิ้งลูกศิษย์ครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับตัวผมเองตัวเขาเองแล้วเพื่อนๆพี่ๆต้องคอยพยุงแล้วก็จับมือกันก้าวไปสู่ความฝันและความสำเร็จครับขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องเล่าของครูมดต่อไปภาพที่เห็นนี่คือลูกศิษย์นะคะเป็นชนเผ่าซึ่งวันหนึ่งได้ก้าวขึ้นมาแล้วก็มีงานทำเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยจุดพลังน้อยๆแต่ว่ายิ่งใหญ่นะคะ Now Francisco what is your challenge when you work in your school Ranta. Hau ni dificuldade a escola ne maka. Hau kuliah agora no ida tinang hira liuba. Rua katolu liuba. Hau dificuldade primeiro ne maka konaba estudante. Estudante ia tinang ida ne ami registro lavari kida hanesan deficiente. Nia kuliah la dia. Neba ami hatete bania di hasne ola bele falta sekolah ma ibe tamba oni matan sediak oni atilun sediak oni kakutak sediak oni fuan sediak oni ananal ne maka problema ituan matenek ne las tamba ibun deit matan dia kakutak dia tilun dia fuan dia o se bawin i resultado hosi problema ne yatina hiruk lewa ya amin labari kido tu hanesan nela kuliah lah tene pronuncia ne mak lamos agora labari ne nia escola na ia secundaria e às vezes hau hetang nia ne hau dihan ola bele lakon escola para lorong ida hatudu ha vedang ne dihan katak ema pronuncia la losmos bele escola to universidade okay so
being smart is not about the mouth, but the brain and the body. That is very good. And that's how he gets the community to help the children. So I think we have heard from all of you, for 4 of you with your experience and your practice. So we learn a lot from all of you, and I hope the audience see how different in each context, in Bangladesh, in Philippines, in Thailand, and in Timor-Leste. But one common things that we can take away, because we will all go back, the takeaway, or if you want to bring home and tell your friends, is these teachers get the community to engage, to take part, because they all have limited resources. They don't have a lot of money, they have their families in the community are poor. But if they work together strong, they can make the child learn and reach their dream. So thank you very much. Give them a big round of applause for the first group. Thank you.